اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. 61-нчи дарс Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан, ай, продолжениясы Гъазватул Гьудайбияны. Гьасили, 15 километр къалып Каабагъа етишмеге, гьажгъа етишмеге, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюрду асгьабалагъа Гьудайбия тавну тюбюне жыйылмагъа. О ерде асгьабаланы бирлери айтды дей: «Я Расулаллагь, бу ерде чи сув ёкъ. Сув ёкъ ерде нечик токътайбыз?» — деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам окъну шо жаясын берди: «Магь, шону барып, шонда къагъарсан», — деп. Шонда къакъгъан заманда, шонда бир къуюгъа, шондан сув атып чыкъма башлай деп айта. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа уллу аламат гёрсетген. Шолай аламатланы гёзлери булан гёре туруп тюгюлмю дагъы, оланы иманы гючлю болмакълыгъы 100-ден 100% тюгюл, 100-ден 1000%-ге. О саялы олар жанын да къызгъанмагъан, малын да къызгъанмагъан, женнетни гёзлери булан гёреген чагъы да шолай женнетге гьашыкъ болгъан асгьабалар. Гьасили, шонда токътап турагъан заманда булагъа геле Будайл бин Варкъа, Варкъаны уланы Будайл Хузаи, Къурайышдан геле бир адам, как посланник болуп, сорамагъа бусурманлагъа: «Не себепден сиз гелесиз мунда?» — деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар англата: «Бизин къастыбыз умра гьажы къылмагъа. Бизин эришив дав болса да, биз гьали дав этме гелмегенбиз», — деп. Баягъы Будайл къайта Къурайышны янына, олагъа хабарлай. Олар айта Будайлгъа: «Биз сагъа бираз инанмай турабыз», — деп. «Сен, о бираз сени ювукълугъунг, аралыгъынг бар эди Пайхаммар булан, саллаллагьу алайгьи васаллам. Сизин уллаталарыгъызныки де болгъан, сагъа бираз инанмайбыз», — деп. Гьасили, инанмагъан. Олар сёйлеген оьзлени арасында, мушриклер Маккадагъы: «أيريد محمد أن يدخل علينا في جنوده معتمرا؟» Мугьаммад гьали бизин яныбызгъа, Маккагъа гирме сюеми оьзюню аскери де булан, умра гьажы къыламан деп? Араплар не сёйлежек бизин гьакъыбызда? Гьали Мугьаммад бизге, бизден ихтиярсыз хамп деп гирип гелди деп сёйлежек деген. Бары да араплар биле бизин де ва Мугьаммадны да арасында юрюлеген, болуп турагъан давну. Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, «لا كان هذا أبدا ومنا عين تطرف», — деген. Шо зат бир заманда да болмас деген. Бизин арабызда гёз ачып ябып болагъан адам бар чагъы заман, шо Мугьаммад Маккагъа бизден ихтиярсыз гирмес деген. ثم أرسلوا حليس. Баягъы она огъар онча инанмай, бирдагъы башгъа адамны йибере, Гьулайс деген. سيد الأحابيش, ахабишлени бир главасы. Бираз абурлу, сыйлы адамны, къурайшланы союзниклери. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Гьулайс деген гишини гёрген заманда айтды дей: «Бу алай адамлардан къурбанынга, къурбан, ай, маллагъа, къурбанлыкъ союлагъан затлагъа гьюрмат этеген, абур этеген. Сиз муну алдына гьайдап чыгъарыгъыз малланы, тюелени, шо гёрсюн биз гьажы къылма гелгенибизни. Ва шону алдына чыгъыгъыз, лаббайк деп къычырып айта туруп барыгъыз да». Ай, умра гьажы къылма барагъанлар къычырып айтылагъан дуалары бар. «لبيك اللهم لبيك، لبيك وسعديك», — деп. Гьасили, уллулукъ этмеген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, асгьабалар да уллулукъ этмеген шону алдына шолай къаршылап чыкъмагъа. Ону Гьулайс гёрген заманда о къайтды къайтарып. وقال, айтма да айтды: «سبحان الله, ажайып, оьр болгъан Аллагь. ما ينبغي لهؤلاء أن يصدوا». Шулай маллар да сойма гелип, оьзлер де акъ затлар да гийип, къычыра туруп, дуалар эте туруп, гьажы къылма гелеген адамланы гери уруп къоймагъа, гирме къоймай къойма ярайгъан затмы деп. «أتحج لحم وجذام وحمير». Ай, башгъа да аланы айта. Шо тайпалардан да гьажы къылма гирип тура Каабагъа. Олар да гери урулмагъан. Абдулмутталибни уланы Мугьаммад, аталары Каабагъа гьажгъа гелгенлеге къуллукъ этип, сув ичирип, ашатып тургъанланы уланлары гирмей къойма ярайгъан затмы? هلكت قريش ورب الكعبة، ورب البيت. Къурайш шо Мугьаммадны гирме къоймай къойса ва шону адамларына, гьалак болур, башына бир уллу балагь гелип къалар деп, шолай ант этген. إن القوم أتوا معتمرين. Баягъы Къурайш Гьулайс айтгъан затны эшитген заманда, бугъар айтгъан Гьулайсгъа да: اجلس, олтуруп тур ерингде. إنما أنت أعرابي, сен араб адамсан бир. لا علم لك بالمكايد, сен гьилла-макрудан онча англавунг ёкъ. Олар олай гелсе де, оланы не макрусу бар, не политикасы бар, сен англамайсан ону. Олтуруп тур сен деп айтгъан. Ай, иннемей пысып тур деген. О заман Гьулайс ачувлангъан. وقال, айтгъан: يا معشر قريش, сиз не затдыр сиз сёйлейген? Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, сизин булан биз мирный договорлар этеген заманда сиз магъа олай англавунг ёкъ адам, олай адамсан деп сёйлемей эдинг. لتخلن بين محمد, сиз Мугьаммадны къоярсыз умра гьаж къылмагъа, шону булан гелгенлени де. Яда буса мен жыйып мени адамларымны да сизге багъып бир чапгъын этермен, дав этермен деген. О заман олар айтгъан бугъар: مه, таман гьали, таман, таман, аста къой, كف عنا, бизин къоялы, биз де сени къояйыкъ. حتى نأخذ, биз оьзюбюз, мунда кёп решать этме адамлар бар, вопросну оьзюбюз рази болагъан затгъа оьзюбюз этербиз деп, шолай Гьулайсны нечик де токътатгъан. Сонг олар йибере башгъа адамны, Урват бин Масъуд ас-Сакъафи деген. Таиф деген ерни, о да бир главасы бу адам, башгъа адам йибере, уьчюнчю адам. فتوجه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Урват деген гиши бара Аллагьны элчиси пайхаммарны янына. وقال, айта: يا محمد, гьей Мугьаммад, قد جمعت أوباش الناس. Гьали сен тюрлю-тюрлю адамланы да жыйып, ай, Маккадан гелгенлер де бар, Мадина агьлулар да бар чы дагъы онда. Тюрлю-тюрлю адамланы да жыйып, гьали сен оьзюнг яшап тургъан юртгъа, оьзюнгню халкъынг бар ерге къамтып гючден гирме сюемисен деген. Ай, бола чы, юртда къалмагъар болса да, гиши юртдан адамлар гелмесин, гиши юртдагъылар согъулмасын дегенлер бола. Шону йимик, гьали сени юртунга сен къырдан адамлар алып гючден гирме сюемисен деп айта. إنها قريش, шо бизин халкъыбыз, адамларыбыз Къурайш. Аллагьгъа сёз бере деген. Аллагь деп оьзлер ханчгъа къуллукъ этсе де, баягъы юреги токъташагъан заты оьзлени. ألا تدخلها عليهم عنوة أبدا. Сен оьзлеге бир заманда да шолай сени ихтиярынг булан гелип гирмежексен. Ай, гьали виза берип, сени чакъырса гирерсен, амма оьз башынга сен сюйген вакъти гирмежексен. وأيم الله لكأني, Аллагь учун мен ант этемен, дей Урват деген гиши. Шу сени артынгдагъы бары да сен жыйып гелген адамларынг сени къоюп, бары да айрылажакъ сенден, ташлажакъ сени деген. Къыйын гьалгъа тюшсенг. فنال منه أبو بكر. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны лап да инамлы ёлдашы Абубакар радияллагьу ангьу къагъып алып сёзюн айта: «نحن ننكشف عنه, биз Мугьаммаддан айрыла деп айтма сюемисен? ويحك, адаршей болсун сагъа, адаршей болсун сагъа», — деген. وكان عروة يتكلم, о Урват сёйлеген заманда да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бираз сакъалына бир къолун узатып, узатып сёйлей болгъан дей, тийип. فكان المغيرة بن شعبة, о ерде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Мугъират дегени, Шуъбатны уланы, къолун бир онгарай эди шогъар багъып, шо гьар къолун Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сакъалына багъып узатгъан заманда, шогъар багъып бир уруп къоймагъа. Айтма да айта эди огъар: «اكفف يدك عن وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن لا تصل إليك». Пайхаммардан, Аллагьны элчисини бетинден къолунгну арек эт, сагъа муна бу зат тийгенни сюймеймисен деп, шолай къоркъув берди дей огъар. Озокъда, олар къайсы да урма да урар эди. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалам булагъа буюргъан: «Сабурлукъ этигиз, гёрегиз, гёрегиз. Бизден башланмасын къалмагъар», — деп. ثم رجع عروة, сонг Урват къайта Маккагъа, Къурайшны янына болгъан хабарны билдирмеге. Иншааллагь, гелеген дарс не болгъан, не сёйлеген, онда иншааллагь сёйлербиз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.